Bon, salut à vous. Mbotia Beno, Mutindu Beto Luengisaka yao Mazono. Betke sala panzonzo le yai na ndinga ya Beto Mosia. Donc, si bien que zonaka diambo ya lumputu, betke lomba na Beno na kwena kutala banzonzo le yina Beto salaka Mazono. Banzono Beto sala Mazono. Donc, yake vana kaka na ndinga ya Beto Mosi na Kikongo. Samu batata na ba mama kuwa ndoengoso yai betu kena kusala na kumwani na bantoto. Diambu ya kunwani na bantoto ya kaka diambu ya pongive, diambu tika ya zinga ya nteteve, diambu ya tata birangive, diambu ya mama olgave. Me yake diambu ya bakongo nyoso, betu nyoso fana kusala kintuadi. Mge witala bantu ketsoniga munu awa wapi kilumbu betke ku losa nkadiampe wa mtantu mkuyu wa mboshi na bantoto ya Bakongo. Benu kuza kujifula kaka na pongi samna hiki. Yaki kisalu ya Beto nyonso. Benu na kutala mpasi, mutindu pe Beto peke na kutala mpasi. Mamakanda kikuna kena kudila, betke na kukunda babantu ntangu nyonso. Mfululu bidilu manyongo kena kukonkota na bisika nyonso. Yakile kaka diambu ya pongive. Bapongi kena kutula nzutu ya bao na mantuala, bambongo ya bao na mantuala, makanda ya bao na mantuala. Ya kuna kunuaninda bantoto ya Bakongo. Ni mutinu wa yafu na vanda. Yaki kuvanda ve, yaki le kaka diamu ya bapongi ve. Betike na mantuala, samu betime kuza kuzukula. Ti bai bantu ina vanaka bantu ya ishi ya nzenza. Betu wana kunuana na makelika nyonso na ngolo nyonso ya kibakala. Mutindu ba mpakasa kikusalaka. Na kubumba makanda, na kubumba bantoto, na kubumba bimvuama. Ni mutindu ina. Yakili kaka diambu ya federation ve, me federation ni banani. Federation ni nge, federation ni munu, nge na kebana na kachi ya Mpangala, na kachi ya Buenza, na kachi ya Nyadi, na kachi ya Lekumu, nge na kachi ya federation ya Congo. Betu na kuvanda ve babantu ina kuza kufukama na mantuale ba moshi, nkadiampe mutanto mkuyu ngwepso mature Albert, muntu menke bokla sasunge so deni, ke muntu ya Beto ve, yake mutindo na. Yake diambu ya kuvanda au na kuzonza. Yake mpe diambu na kusosa banzila. Ni mutino ya benga na kutala, betu na kutangula kwena ba inchi ya ndama. Kusosa minduki. Ni mutino na yake. Yake ni mutino ina. Domu kanisati betu na kubakula diambu na matongo na ngolo nyonso. Yake leveka ka diambu ya pongi. Foya vana na kati ya ba intu ya mwana ya mkongo nyonso. Nikuna benga na kutala, betu na kumwana na kuzonza na bandinga ya Beto. Na bandinga ya Beto nyonso. Samo beno kubakula bunene ya diambu. Kansi, au pele ko avon Beto kukota, Beto ke koti la tete na Gabon. Mutino Beto metu bati, bambulumbulu ina mebaka kimfumu na Gabon. Ya kele mayela, ya mindele, ya impi, ya nkima ya imbi, ya bantu ya Pompidou. Ni bao, kena manima ya diambu ya. Beto mekuza kuzukula, muntu na baga kimfumu na Gabon ya nkele nani, ya nkele muntu mpe ya ishi ya nzenza, ya nkele muntu ya menga ya bantu ya Gabon mpe. Nukuna metukina kuluengisa ba Kongo yina kele na kati ya Gabon, attention mpila mosi keba, na kulanda muntu yina. Samu ya kele mutindu, bakena kupakula beno, ba pidi na kati ya meso, na kuhuna beno, na kutubati o yani ni mvukisi, yani ni mvukisi. Mvukulu ya beno ke puiza na manima ya muntu ina ve. Beno kutala, beto mpesa beno babifua nini. Babifua nini. Kubashisa ba Kongo na kati ya mpasi to, bantoto ya mbanza ya Afrika. Yake diambu ya bayina kele pele koke na kati ya mukumba. Mukumba ya mama na mwana. Yake mutino. Bayina kena mayindu ina. Yina betikena wakuna ndinga lumputu ba matriote. Ba patriote ve, ba matriote ni ba Beto nyonso betu meko zaba ti betu meko butama na nzila ya kento, na nzila ya mama. Mutu ni mutu avani kubutama, ya butama na mama. Me mama ni nani? Mama ke mutu ino nzambi ya Beto na ntoto. Ime pesa ngelo zingu, ime bumba ngena kati ya kivumu. Donc kisika ya mbake bumbaka mwana, beno kuzaba yao, yake bake bukula na mputo matrice. Yake mutino ki umunu ya mwana na kati ya nzutu ya mama. Ngeme kubasika ni kuna. Donc nkumbo yange matriote. Mama ni nani?
nyani ke pesaka di bene, nyani ke diksaka mwana, nyani ke kengelaka mwana, nyani ke pesaka malongi na kukulisa mwana nzololo ya mama ya keleti yani tala mwana yani kukula kuzangamana kukuma muntu ya nene ina peka mnata lusalusu na kati ya dikanda ya kuvana vyo muntu nake kukula kunata bitilo manyongo kufuemisa babantu bekansi muntu nake vanda muntu ya nene na kati ya dikanda muntu ya nene pe na disika nyonso ina yange kuvandaka muntu ina ke kuvanda muntu ya mbote ntangu nyonso na kusadisa bantu yakini mutindo na beto bakongo ya keleti mama mebuta mwana ina mekuma mwana ya bantu nyonso tu mutindo bakongo imekuma bana ya beno bakongo na kati ya mpanga la bwenzani ya dilo kumu luango yakini mutindo yina inokutana donc ina beto kuna mputu ba matri na kusalisa bantoto ya mbaza ya Afrika yakina kulumba ba ina mebuta mananjila ya kento ba ina kena kuzamisa ba mama ba ina mekubutama na digumunu ya mama benmokuwa ni ba ina ke kusalisa ni ba ina nena kunwanina mtoto sababu mtoto ni nani ye mtoto ni mama sababu ni mtoto ke kudikisaka bantu nyonso tu ha peloko ngevana mundombi ngevana mundele ngevana kanani madi ya nyonso ngiki kuzwaka ke katuka kana mtoto bima nyonso tike salaka ke katika kana mtoto kutambula na mtoto kutunga bainzo wa bima nyonso kaka na mtoto donc mtoto yena ngudi yeto udi kilanga mutindo beto bakongo ke tubaka yao mtoto yena ngudi mtoto ni mama ke kudikisaka beto mtoto ke kudikisaka beto nikuna beto na ba matriot ni babantu na kina kunwanina ba mtoto na makedika nyonso kunwanira ba mtoto kia kusemwa na beto ba Kongo mtoto bake kutekisaka vena mtu ya isi ya nzenza mtoto ke ya longo mutino tatanzami metuba ba Kongo ya beno baka beno tunga beno ngengisa beno sadisa babana beno kulisa babana beno pesa malongi na babana beno kengedila mtoto yena ya longo beno kuwa yakini mutino tatanzami mfumu ya luleno tangu yani salaka inza yani zabaka yani sosaka bantu na bantu yani pesaka bao mtoto ya bao memi tala lu bunene ya nzambi mpungu mfumu ya bakongo memi bibulu na mfinda bibulu nyonso ke banaka kisika moshive samati singevana bayansesi na bankosi kibende mosi bayankosi ke kufua bayansesi yakena mutindo ina yani kabulaka bibulu ke kona kuvanda bantu na kisika ya bao yakini mutindo ina bekansi bao nyoske la kati ya mfinda mosi na bantoto mosi kibende mosi kanti bantu na bantu kena bibende ya bao mutindo pe ba bantu yani zabakati bakongo ke dikanda ya longo mekupesa bao jardin de den kisika ina mbuma ya mbote ha beno tala bantoto ina ina dikanda ya munu ya nzololo ina mume kuzola ina mungu kusemwa mekupesa bao kibende ya metu ati beno bakan bepesa beno kune beno mindele yai meme mindele bao mosi mpe na bebeto bandombi beno kutala beno kukabula bandombi na bibende ya bao samuti mayele ya yani lutila mayele ya muntu yani zabati ntango ya kaka muntu ke wana kantima ya kufuemwa ke sasa kulutila bampangi sasa kulakisa tiyani ni yandi na kulakisa kibakala samu yani kusosa kujiata bampangi ya kaka tatazame kabula ametubati meme na kati ya bandinga ya bakongo meme na kati ya bandinga ya bakongo yani kukabula mpe bandinga na bibende ya bao bantoto ya bao beno tala bunene ya tatanzame ametubati beno ke bakongo kansi dikanda yae ke kuvana na kibende yae kane ni kuvana na kibende yae mutindo bankaka ya beto na nzila ya luango ludima na kinkala beno tala ngwisani kindwadi yenge kimino kubumba bampangi uzitisa bampangi nungunu nyonso banaka na kati ya bankaka ya beto nikuna basalaka nzila ya luango ludima na kinkala na ngwisani na kindwadi kubumba bampangi uzitisa bampangi kubumba banzila si mutantu pele ko mutantu kuna sato ya kukota kuna na luango manima kososi kozome kufulisa mukensu na muntu na nzwalu na kuna kutuba na mwala mbungu kuna kati ya nyadi tala
mitantu bawu nekena kukwize beno kubama kintwali bamejidika bamakanda na kunuanisa bantu yai kana katika naishi ya nzenza mwala mbungu peme kufilisa muntu kuna nakati ya lodima na kutala mikaya pongi na kutuba alifilisa muntu mekona na mukensu kuna na kuna kutuba tie kubama beto kana kubama na kunuanisa bantu yai kana kuza na sota kuvelisa makanda mutino mwesi pake tuwa na batata ngimbi kuna na manu batata ngorozoma kuna kati ya kimbedi nzila ya nungunu ya kukuba ya ngolo ya bakongo nikuna mena kutalaka ngwisani bankaka ya beto zabaka bantu yesi ya nzenza ve bakupesaka ve ntoto na mindele kaka mutindu ina yaba na muzimu ya nene mingi pe mekufua yakini mutindu beno kutala donc bantoto ke ya kusemwa bantoto ke ya longo beto nona kubika bantoto ve beno kutala donc awa muntu ina memetula kimfumu na Gabon peleko bizizi commencer kubasika malembe hein muke bula ya nswalo après muke kukota na mambo ya kaka ya nyoskina kutambula na njira ya mindele yai ba kula internet na kulagisa beno ti beto talaka mambo ya depuis ntama beto na kuluengisa beno beto na kuluengisa kasi intu ngolo na babantu na kukondwa na kuwa beno kuwa no donc awa muke sosa kutula yao na nene beno kutala ya ni muntu ya mebaga kimfumu na Gabon ina menga na bukla olingi ngema muntu ya Guinée Equatoriale muke na kutuba yao mingi beno kwenda kufyongnyila beno kwenda kufyongdila beno kubakula bunene ya diambo awa makedika nyoski kubasika kani awa ina beto tubati awa keki talatala muntu nyoski kutalaka muntu nyonso ke kutubaka na muntu nyonso ke kuwaka na muntu nyonso ina beto tuba système ya kitalatala tout le monde voit tout le monde écoute tout le monde parle à tout le monde bantu nyonso ke kuwaka bantu nyonso ke kuwaka ke kuzonza kana bantu nyonso ke kutalaka bantu nyonso awa bizizi commence kubasika malembe na kulagisa muntu na kele nani awa beno tala yadi awa bubu yae yano kubaka kimfumu kuna na nzonzo na mantwala ya bantu ya Gabon beno tala kento ina vanaka kuna mukanda ya nzutu kele mukanda ya ndombe kento ina ya memela kisa kuna mukanda ya nzutu kele mukanda ya ndombe mekento kele we mukanda ya nzutu kele mukanda ya mbwaki na bizizi mukanda ya nzutu kele mukanda ya mbwaki ni bametuba yina kele kento ya yandi ina bamela kisa na bizizi na Gabon samume kusosa yao dia metala jaka yao vena kulutsa ventangu kento na ke mukanda ya ndombe mutindu muno yana ke nzutu ya ndombe mutindu beto yae ke tulaka ve babilongo sana kukumisa mukanda mbwaki beto ke ndombe mutindu muke mundombe kento ina peke mundombe mutindu muno mukanda ya nzutu kele ya mbwaki ve beno talawa na masapatu ya ntalu ina beno kebokaka bampangi ya beto ina kezola kulwata binkuti ya ntalu masapatu ya mukandi ya ngandu ina kebokala ba sapeur mungu kebokala ba bimpumbulu beno kwa ni mutino mkebokala ba bimpumbulu na masapatu ina bakebokala mkumbo Jean-Marc Weston ya ngana kulakisa yao ni kento ngana kupesa na muntu ina makuma mfumo ya bwala ya Gabon nina kulakisa beno ti ya ikele muntu zola luzingu zola makinu muntu ina ke zolaka bima ya inza masapatu ya mukanda ya ngandu ina metula nkumbu masapatu ina mindele meidika ke banaka ntalu muntu ina nina kutunga ve na makedika inzi beno kuwa betu kuna kufungula bambangi ya Gabon meso mutindu yae beno fungula meso beno makwa yae ke muntu ya betove betu mbukila coup d'état dans un coup d'état ina kele muntu ya Pompidou ina wapi coup d'état beno kutala na dizinga ya Gabon beno kutala même moi drapeau ya Poutine même drapeau ya bainsi ya kaka ikeleve kaka ya Gabon bas instructions ba mutin ba metu ba même pesa misiku na bantu ya Pompidou beto zola ve kutala drapeau ya bantu ya Pompidou
bantu ya Poutine. Ina matu ya Gabon ke na kati ya mpasi baka na kusosa kusoba. Bampang ina na salisa ba. Baka kusosa banzila nyonso. Ni mutindu na ve, ni mutindu ina ya kesalama. Mkuwa. Beno tala na Gabon mutindu ya kana kusalama. Muntu yai na kento ya kaka. Kento bamela kisa beto kilumbu ya bubu yai ke mukanda ya ndo. Bametuba ina kento yai ni bamesala ba mvula mingi na kento ina ni bametuba. Me awa na dikangu ya kaka kena mukanda ya mbwaki. Bametuba vie privée ya. Me ina kama kuiza na public. Ina ba disease me ke kubasika. Beto ke sadila ya. Beto ke kusadila ya. Ni mutino ya kele. Elle n'a pas masapatu ya ngolo ya kukuba ina wa kula Jean-Marc Weston. Benotala. Ah, benotala ba bizukuna. Ya kukuba. Awa yake pediamu ya kulakisa makilika. Songi awa ikeleve. Na kulakisa weka benti ya muntu ya zola ba kento. Kento mosi zole tatu iya. Zola binkuti ya kukuba. Pele ko muntu ya kuza kusalisa beno. Ah, batata na mama. Beno fungula meso. Ya kaka kambatukulu Me mingi kubashika. Meso kanikona. Muke kubula nzonzolo ya mfumu ya beto ya Luangu ina belikula Sa Majesté tikaya zinga ya ntete ina zonaka na Lumputu me muke kupesa na ngufi iki ame kutuba na Lumputu muke kubula yao betu ke wana inda mingve muke na sosa kusala yao na 30 minutes ou 40 minutes Sinzam Isola, en tout cas 30 minutes, 40 minutes, donc on peut ça, cher peuple du royaume de Luango souverain et insoumis, cher peuple de la Fédération Congo souveraine et insoumis, peuple d'Afrique des libertés, je vous salue tous. À travers une récente communication, je vous disais, entre autres, ce qui suit. Je cite, l'Afrique doit mettre fin à la mendicité. En effet, la mendicité est la seule activité qui n'a pas cessé de se développer dans les pays francophones d'Afrique créés par la France, soutenus par le reste des Occidentaux. Appauvrir les peuples autochtones, toutes générations confondues, est l'une des stratégies que la France a mises en place, depuis notamment 1958, pour pousser les Mfumutoto, c'est-à-dire les propriétaires de terres, à se soumettre aux gens venus d'ailleurs, à qui le pouvoir a été conféré par procuration. C'est l'arme de la famine, pour ne pas dire de la faim, que la France a toujours utilisée pour maintenir ses sous-préfets comme Sassou et Ouattara au pouvoir en Afrique. Il est temps d'arrêter tout ça. Fin de citation. Depuis la diffusion du message qui précède, j'ai reçu de nombreuses réactions émanant du peuple Congo dans sa diversité. Toutes ces réactions vont dans le même sens, dans le sens de l'approbation de mon constat et de mes dires. Vous m'avez salué en me disant que vous croyez que votre roi a raison, que vous faites allégeance à votre souverain qui est naturellement le bienvenu dans son royaume, dans votre royaume, ainsi que le bienvenu sur toutes les terres de la Fédération Congo. Vous m'avez aussi posé la question de savoir, maintenant que ce constat objectif a été mis en exergue, que faire? Je vous dis merci, je vous remercie tous. Je prends la parole aujourd'hui, 2 septembre 2023, pour vous reparler donc de ce phénomène de soumission des peuples autochtones vis-à-vis des populations venues d'ailleurs. Dans le cas du peuple Congo ou du peuple de la Fédération Congo, de la soumission aux populations implantées par la France sur nos terres, ces populations composées des têtes brûlées donc d'hommes et de femmes sans foi ni loi, importées de l'ancien empire d'Oyo par le colonisateur. Ce phénomène de soumission que je qualifierais de phénomène Florent Tshibwanga, du nom même de celui-là qui, comme vous le savez tous, pour défendre son seul ventre affamé, pour obtenir un plat de lentilles servi par les mochis dans une assiette pour chien, s'est permis de menacer publiquement les vrais djinns, fils, Vili, et de faire l'éloge du criminel pilleur Nguesso Mathurin Albert alias Sassou Deni, en direct des terres léguées par nos ancêtres, en direct des terres du royaume de Luango souverain et insoumis. Quelle honte! Ce phénomène qui, comme le variant d'un virus, en fonction de la zone géographique qu'il traverse, change de nom. C'est ainsi que, lorsque ce phénomène Florent Tshibwanga traverse la grande vallée du Niadi, il prend le nom de Pierre Mabiala ou de Mounari Claudine, et quand il atteint enfin l'état de Pangala, il devient Isidore Mvuba, ou je ne sais,
quel autre variant du venu serviteur du diable et destructeur sur les terres Congo. Donc, que faire? Pour la dignité et le bien-être de tous, nous devons mettre un terme définitif à ce phénomène dégradant et humiliant. Pour ce faire, il sied de mettre définitivement hors d'état de nuire Sassou et sa bande de brasistes, dont le langage et les actions sont rejetés par nos dignes ancêtres avec qui nous nous sommes reconnectés. Cher peuple Congo dans sa diversité, vous devez savoir que mettre Sassou et sa bande de brasistes hors d'état de nuire ne sera pas considéré comme un crime avec préméditation, mais sera plutôt acté comme une élimination pure, simple et définitive d'une bande de terroristes pilleurs au service en très grande partie de leurs maîtres hexagonaux. En effet, à travers de nombreuses allocutions, nous avons communiqué publiquement, par exemple, le numéro de compte bancaire sur lequel, dès l'âge de 20 ans, le fils du diable, répondant au nom de Ngwetso Christelle Denis, au statut de simple petit étudiant ayant un goût prononcé pour l'école buissonnière, percevait pas moins de 300 000 € par mois. Que s'est-il passé? Qu'a fait la justice française? A-t-elle ouvert une enquête pour blanchiment d'argent ou pour détournement de fonds publics volés au peuple autochtone Congo? Si oui, où en sommes-nous? Je n'évoquerai pas ici l'opération que nous connaissons tous, la fameuse opération Moïbara, signée de la main de Sassou, visant l'élimination de tout le peuple Congo sur ses propres terres. Par ailleurs, qu'en est-il de la caution la plus lourde de l'histoire de la justice de l'humanité, caution d'un montant de plus de 10 millions d'euros, versé par ce même fils du diable dans les caisses de la justice française, justice qui, depuis, fait preuve de surdité à l'égard des victimes Congo. Oui, nous devons mettre fin à la mendicité sur les terres Congo, nos terres, ces terres léguées par nos ancêtres. C'est parce que nos ennemis ont pris les armes contre nous sur nos propres terres pour nous tenter de nous éliminer tous et in fine pour nous soumettre que nous devons prendre nous également les armes, toutes les armes, et je dis bien véritablement toutes les armes pour chasser cet ennemi de nos terres afin d'assurer notre autosuffisance alimentaire. En effet, ce n'est qu'avec l'autosuffisance militaire que nous mettrons fin au phénomène Chibwanga et que par le travail de la terre qui suivra, nous atteindrons effectivement l'autosuffisance alimentaire. Ce n'est donc qu'avec l'autosuffisance militaire que nous offrirons à notre peuple de quoi se nourrir et de quoi vivre dignement tout en assurant sa sécurité. Voilà pourquoi nous n'avons pas cessé de parcourir le monde entier à la recherche des armes de guerre les plus sophistiquées. Yaïke les bateaux tia Beto, Inabikaka, Beto, Nzambian Pongo, a dit le sage Congo de Sibiti. Ça, ce sont nos terres. Ces terres que le créateur premier, Nzambian Pongo, nous a léguées. Donc, pour récupérer nos terres, pour assurer notre défense, notre sécurité et notre prospérité, aux armes, peuple Congo. Vive le royaume de Luango souverain et insoumis. Vive la Fédération Congo souveraine et insoumise. Vive la Fédération Congo souveraine et insoumise, afin que renaissent et vivent les royaumes et chefferies unis d'Afrique. Sa Majesté Tchikaya Zinga Ier, membre du Conseil fédéral Congo, roi du royaume de Luango souverain et insoumis. Bon, awa va tu la mono na YouTube diambu ikele ya connexion. Mais en tout cas, nous avons avec le moulin na usala, nous mettons ça ba test ya moni ya internet ya inzo, nous kena meilleur internet parmi ma meilleur internet awa na mbanza ya Canada. Internet ya moni ya kulutila ya Zulu mutindu, ba ina nyoske salaka mutindu ba compagnie. Ni na muke kufutaka awa. Donc nous avons avec benozabati bilumu mkulutaka YouTube kanga kamuno lumingu mosi ya mvimba wani uzonza dia kave ina na YouTube. Est-ce que ni ba mosi na kusala yao na ku réduire parce que on a flux ya communication ya muno na YouTube muzaba ve. En tout cas si ben kena diambo ya connexion ba ina kena YouTube ben ko na Facebook parce que awa na Facebook mungana kutalaka ve manyongi ya bampangi na awa na Facebook. Est-ce que na Facebook ben kena diambo ya image? Est-ce que diambo ya connexion yikele? Mungana kutalati ata mosi me kutsonika ve diambo ya connexion na Facebook. Mais na YouTube bagana kutuba mettre la bampangi zo bagana kutuba Daniel me kutuba yao Bruno pe me kutuba yao. Nous avons si bampangi ya kaka me kutuba yao.
awa mama yame tuba kutuba, l'image et le son marchent. Donc il y a que les motés. Donc Beno, Daniel, na Bruno, Muzaba na wapi bois la Beno na kutalaka munu. Si Beno na kutalaka na pondomonium c'est normal. Hein, si Beno kele na bois la pondomonium, na bois la ina ba mboshi me baka lutumunu, c'est normal. Parce que baka nansa tu ya kukanga, baka réduire ba flux, samu beto kutuba ve na Beno. Yake na kulagisa tibeto luti la ba na bunene. Ba mekuma na wonga. Yake ni mutinu na miyibi, mekuma na wonga. Bazo lave bantu ya ntoto, kuzonza na babantu ya ntoto. Ni mutinu baga na kusana na kukanga ba communication. Mais si Beno na kutalati, yake na kuluta mbo TV, Beno yake na pondo manyom, Beno na kuvingila kwa ni samba moke bakampe, nzonzolo awa ya Facebook, moke kupesa tula yao diaka na YouTube, moke kuklea kamera numero 2, ni façon moke na kusala. Si ba moke bebisa nzonzolo ya direct na YouTube, moke kubaka ya Facebook, moke tula, moke kuklea kamera numero 2. Moke tula titre, moke tula kamera numero 2. Sam na kupesa Beno bweso ya kutala bizizi. Beno ina mpeke na YouTube, beto salene kintwadi, Beno télécharger kuzenga na babitini. Beto nyonso fana kusala. Yake kaka diambu ya beto ve. Kuzenga na babitini. Ngeki kuzenga na bitini ya 10, 5 kutuna na ba resonance ya WhatsApp. Samu ndinga ya beto kuwakana na ba mama batata na kati ya bandoto ya beto. Samu ya ikele jambu ya mvukulu ya bakongo. Beto tubaka beto talaka jambu ya depuis ndama. Talaka jambu ya depuis ndama. Ya ikele jambu ya kutubati, ya ikele ya bapongive, ya jambu ya mpangala, jambu ya bwenza, jambu ya lukumu, jambu ya nyaji, jambu ya luango. Beto nyonso kintwadi na kunwani na bandoto ya beto. Samu mayele ya mutantu Beno mekuzaba. Tikaya zinga ya ntete, mfumu ya luango. Mekuza kubakusa diaka beto na mayindu na kubakula. Ametubati nzonzolo ina, mayindu ina, mindele ya imbi, ya nsunga bola, ya bantu ya Pompidou kuza kusala na 1958. Na kubaka uvukisa ba makana, kwa na baka bantu ya eshi ya nze na kunata na bakana ya Bakongo. Sana na kuhuna bao na kutula bao kintwani na insi mosi. Nyoso tu ina vanaka luvunu. Mayinu vanaka nina kumwangisa Bakongo. Yando kutuba jaka ti Mwaka na kusali ya gaka na nkufi mwaka na baka jambu ya ngudi. Yame tuba ti baka na kufu wa Bakongo na bantoto na banani. Na bantu ya isi ya nzenza ina mindele ya boale ya Pompidou kuza kunata na kati ya bantoto ya Bakongo. Ina baka na kufu wa Bakongo na bambosi na bantu ina kama nanga na sima ya maza bayo kula lefini kuna. Bantu yosi nimete kula bantu ya Zulu. Na kibeme tetu bako bana ku yulmamba. Baina ke bana na Zulu ya maza. Ina ke bantu ya betove. Bantu ya isi ya nzenza. Nkaka ya ngemu Kongo. Ina ke bana na luango. Na nyaji. Na lekumo. Na bwenza. Na mpangala. Zabaka bantu ina ve. Bangaka ya beto. Bazabaka bantu ina ve. Tubaka kibende na kuza kutula wana bantu ya ve. Bende kuna kutula bao na kibende ya Zulu. Ina vitu wana nuputu ile de la Fédération Congo. Kizunga ina maza ya kuzundia. Bangaka ya beto zabaka. Bazabaka ya ekebi bulu. Ya bantu ya nsisi. Ya bantu kumwaka menga. Wapi mtuni nini kuza kuvukisa bao na bungoko ya beto. Bametuba beto me manga. Beto me kumanga. Bao na kuvanda au asiki ndia. Ni mtuni na ya salama. Kasi baba nakana mayela. Bantu ya Pompidou mekota kintwadi na babantu yae. Bamekuza kuuna. Beto na kintwadi ya tata yulu na opango. Nyonso tu na bana kuleba beto. Beno tala muzingu. Ina bame kutuza kusula. Bame yilika Kongo ya luvunu. Ya manyongo ya bampasi. Bangonda hii ya kaka. Ina bame kusala Kongo ina. Bantu ya mekota na muzingu na Bakongo. Na diambu ya nsisi. Na kufungula kivumu ya mama ya Mukongo. Vanaka na kivumu na mwana na kati. Ni hina kena kulagisa ti ya ikele mikuyu. Ya ikele mikuyu. Bamekuza kunuanisa nani? Mama. Mama ni nani? Ni nzambi ya mwana na ntoto. Beno kutala. Bamekuza kunuanisa nani? Mama ni nani? Ni ntoto. Mutini betu metuwa na mbatukulu. Mama ni nani kena kudikisa mwana.
Nani ke dikisaka babantu na ntoto kaka ni ntoto. Madia nyonso ke na ntoto. Kudiata na ntoto. Kuyimidila na ntoto. Kusadila na ntoto. Ntoto ke buta bambu manyonso. Madia nyonso kaka na ntoto. Kunwanisa kufua kentu ya Mukongo. Yakele nisoso kufua luzingu ya Bakongo. Baka bidimbu zole. Yakele na bidimbu zole. Mama yena ngudi. Ntoto yena ngudi. Udi kilanga. Mama yena ngudi. Udi kilanga. Mama ni mama ke kudikisaka mwana. Ntoto ni yani ke kudikisaka beto. Ya zole. Bame kufua mwana ya ntoto. Mwana iname basika na kivumu ya mama. Beno kutala. Mwana ni nani? Mukongo. Yake kidimu ya nene. Na kubuna Bakongo. Yulumekota na mayela ya luvuno. Bao na upango. Na kutuba tibeno nata mulemvo. Kunata kintuadi. Mena wale kintuadi ya kuleba nge. Mutini magana kuleba mpuku na na mutambu. Yake ni mutini na. Yake mambu ya nene. Ina basalaka yao. Wamekota jaka na mfundu ya bao. Mbongi ya bao. Bantu ya Zulu. Na kati ya lutumunu ya bantu ya Zulu. Na muntu ina bako tulaka na ntwala. Ina bako bukula Ngwepso Mature Albert alias Asungeso Deni. Bangwabi. Nyoso na kitu. Na mbongi ya bantu ya Zulu. Ya keleti. Atamu Kongo mwesi nina kubaka kimfungu. Weno tala wamenu wanisa yulu. Wamenu wanisa Masamba Deba. Wamenu wanisa Balisuba. Wamenu wanisa Bakununtu ya Beto. Wapi tata Lisuba ya? Tata Lisuba. Yan kele na isi ya ntoto. Wapi tata Kolela. Ya tata Bernard. Na isi ya ntoto. Wapi tata Chikaya. Inabeti moklaka Jean-Pierre Tistet Chikaya. Ya Luango. Ina ni vura nkumbu ya yani. Nkumbu ya makelika. Ya Luango. Na isi ya ntoto. Ya ike mambu ya kusakana ve. Wapi bakimbo alankaya. Na isi ya ntoto. Bakununtu ya Bakongo nyonso. Kena kufua. Beteke kuna na kudia malafu na kunwa na mutantu kubina. Kukendila mutantu. Ya ike mambu ya nene. Ya ike mambu ya nene. Nyonso. Baki na kusala na mfuilulu ya babantu ya beto. Baki na kumunila tata zikaya zinga ya ntete kena kutuba chiko. Bame kuzo kunata mfuilulu. Utsonika. Inabaki tuwa ba operasyon mwe bara. Ba yindu. Ya mutantu. Bandi atulo. Bansalulu. Inabaki kuzo kunata na kuvelisa Bakongo losi lo po kukwanga bainti ya bambuma ya mbote kunata ba poison na kati ya bamaza kufwa beto mutindu baketetaka bankandi beno kutala bifu ya imbi na bamama na bibusi bandumba bantwenye baka na kuzenga makutu kuzenga makulu kunata na mfululu ngondolo ya bisalu balopitalu nyonso tuye na kusala ti Bakongo kuma bamputu babola kuza kufukana mantwala nyonso ya mumbochi bana ya Bakongo bana ya Bakento ya Bakongo mekuma kaka bimpumbulu bambosi beno tala bakala ya imbi kizizi ya kutengama kena kubasika na babana ya Bakongo ya bubote nyonso tuina jambo ya nsatu jambo ya lume yaike mambo ya nene yaikele mambo ya nene inabetuna kutuwa na mama beto kila beto na kuzonza beto na kusosa pe bandila beto kila kakaveka kana kuzonza me kuzonza kele mbote na kubakisa bantu ya beto bunene ya diamu beno kutala tata zinga me kutuba ti baba kana kusadila minduki na kufwa unata mfulu na kati ya Bakongo ngolo ya bao ni hiki ni minduki ya bao ngolo ya bao kele hiki ni busina ina yiba na Bakongo ina bakana kuna kupesa na mindele ya imbi samba tatama na kubumba na kimfumu na bandoto ya bao ve petuna kutuba end house hina tatazinga kana kutuba na banzonzo le beto na kuvuka samo tinantanga yantama metuwa na Bakongo ti minuki kele jambo ya imbi me baba kana usala minuki na kunata mfuilulu bidilu manyongo bampasi inza nyonso benga na kutala batata na baba inza nyonso ya kele mambu ya bizongo beno kuyufulwa samla hiki ya Putin to mfumu ya nene ya bwale ya Baruiskuna kesalaka binduki ya kukuba
Sana kulagisa na bampangi o muni seke ya kuzangama. Muni ke ya kuzangama, ya kukuba na kokoto. Beno kuza kusombola. Beno kutala ngolo ya mpakasa. Nye mutinu ina. Mindele ya Pompidou kina kulisala inwa na beto bandombe sameki. Samu na minduki ya bao. Samu na minduki ya bao. Ngolo ya bao kaka ni minduki. Beno tala bwala ya Michael Jackson. Samu na kibaka na kubaka bimvwama ya bampangi. Samu na minduki ya bao. Ya eke mamu ya ngolo. Ya eke jamu ya minduki. Ni ya wabeti na kumikisa. Babantu ya beto na wakongo na kubakula ti. Na kubumba bakongo. Ya eke jamu ya minduki. Ni kuna tatazinga metuba. Aux armes les peuples Congo. Ya eke mamu ya minduki. Bakunutu ya beto mesa la politique. Wapi mfutulu ya politiki na. Ya meneta ba unaishi ya ntoto. Ya mesala iti. Ya mesala iki. Bumputu, bubola, kukuamisa bidilu na kati ya bakongo nyonso. Ni pile na ve, ya ikele makelika luvunu, beno tubila munu ukela kutubila beno diambu ya. Na mayele ya ba metuba kio, si bakongo kumasiku za kutuba diambu, ya kintuadi ya bao, diambu ya yenge ya bao, diambu ya kumwani na ndandu ya bao, betu ketuba tibakele ba tribalist, bakele bantu ya imbi, bakena kunata kinkeni, bakena kunata kinkeni. Banzonzoli na bitu kuzabila bao. Nukuna bitu wa TV ya ike jambu ya kupesa malongi na bamama, malongi na batata, malongi na bantwenya, malongi na babibunda, malongi na kati ya makanda ya bakongo nyonso. Nukuna bitu kutana wikino kuzonza na bandinga nyonso. Kutuba na ndinga ya bao, bantu ya mindele. Kutuba na ndinga ya beto mose na kikongo. Muzabati bakele wa mingi mindele ina bame kuza kutula. Baina kuza sala disu munchi ya luka ya bakele mingi mena mbala ya bitu na kutuba na ndinga ya betu bana kubakula nyonso ve ya gena mkena ino kutala tata zinga metu bati o beno tala babantu bakongo ya luvunu baina bakona kotsana kati ya makanda baina basa kifuani ya tiu ya Florent Ibwanga beno kuzaba Florent Ibwanga no Florent Ibwanga ni ba vili ya luvunu baina ke kwena ufukama na bamboshi na mwa ndonga ya bao ya fieti bake na kwena na bafeti ya bamboshi kubula bamboshi maboko na mansukunu bametula mwa bambisi zoli ya sardine na kati ya mwa ndonga ina ametula bao mwa luto ya loso na kati bamepesa ba mwa bière na mwa 5000 ina bakabula maboko ba Florent Ibwanga di bao kena kupesa boma na bantwenya kuna kati ya luango tiba kutela mave bava na kati ya lutumunu ya bamboshi bantu ya ishi ya nzenza bidilu ya bava ni ya nene manyongo ya bao kutela mave ni bao kena kuyimidila mikunga bakena kuzamisa nkadiampe mamutantu mkuyu muntu ya isi ya nzenza na kati ya bandoto ya bakongo mke basabe no kizizi mosi sa mutia kuma mambo ya kukuba muke basi mukatula tete tatazinga awa babetike vutikila diaka tatazinga mwa mesala mwa bizizi awa na ku yufula na ba Florent Ibwanga baina kina ku binilaka beto kuyimbia na beto mikunga ya bantu ya ishi ya nzenza bakuiza kutala pele ko bapongi kena kuvuna to bapongi kena kutuba makedika bakuiza kupesa beto mvutu beno ina kena kutala beto na bizizi beno kena kuza kuyufula beto wapi kilumbu ya ikele jambu ya nene ya ikele jambu ya bakongo nyonso samu na iki beno na kubakula ve ya ikele ngolo ya beto nyonso ya ikele mvukulu ya beto nyonso beno tala kizizi yai beno batata muke ku basea una nene samu beno tala kizizi yai mbote muke basea na nene samu beno kutala ya mbote ni ya bitina kuluengisa batata na bamama ba Florent Ibwanga Florent Ibwanga nkumbu ina kena kusoba na kati ya bizunga nyonso ya Federation ya Congo ya kele Florent Ibwanga kuna kati ya luango kaka ni nkumbu ina mekuza kuma mabiala Pierre na kati ya Nyadi ina ngekuza kota na kati ya la Bwenza yamekuma Nzaki mabiala yamekuma Munari yamekuma Wamberi Martin
inaegea kusabuka na kati ya mpangala yamekuma bantumi yamekuma bamvuba yamekuma mampuya yamekuma bankumbu nyoso beno zaba yagena kusoba inaegena kusabuka na kati ya bantoto ya bakongo nkumbu inakena kusoba na kizunga yamekuza kukota yaikele bambazi ya mikuyu yaikele bisielo ya mikuyu beno bokila bao bamabiala beno kuzenga babitini beno kuzifilisa na badukaga bandumba mekuma bakento ya bisialala bakento ya bangwangutu na kulanda lumea na bantu kuzangisa bantu ya isi ya nzenza beno kunata mpasi bidilu beno bokila bao bandumba yai bao nusutike kuanga bao baintu kuyoka bao na mantuala ya bantu samu yaki bisielo ya satana bakwiza auwa beno yifula bao wapi mutindu mtu beno na kuzamisa awa na mbaza ya Côte d'Ivoire yanokuma mfumu ntoto na mbaza ya Côte d'Ivoire beno kuyifula beno bokila batibuanga floro bakwiza kutala Ngweso Mature Albert alias Sasungeso Denis ngati dimbu ya yandi ya nzawawa kaka ni nzawina yamekunata na bantoto ya bakongo na musila ya wolo na zulu ya intu musila ya wolo na zulu ya intu awa na mbanzo ya Côte d'Ivoire yamekuma mfumu ntoto na Côte d'Ivoire wapu tino yoko na kuma mfumu ntoto na bwala yana kele bwala ya ngeve diambu ikele diambu ikele jambu niki yandi kele muntu ya isi ya nzenza ina mindele ya Pompidou mekuza kutuna bantoto na kuyiba bimvwama kunata mfululu bidilu manyongo na kati ya bakongo bamfumu ntoto baina keba bamfumu ya bimvwama bamfumu ya bantu nikuna beno kutana bakana kumwangisha bakongo ya kijamba makeni beno kutana beno yufula bati buanga bayino suke bulaga beno maboko beno ke bokilani bokilo na wapi kento ine imutu baga bokila Antoinette Tibota ina kele nkumbu ya yandi ve yani kele mutu ya isi ya nzenza tata na bokila eboma mekuza kutuba yao na makilika betike basade kabizi betike tula yadi akuna beno kuwa yao wapi mutindu mutu beno na kubula mekukuma mfumu ntoto na bwala ya Côte d'Ivoire na musile yani muti vrai mfumu ya nene kuna na Côte d'Ivoire beno kuyufura mabiala beno bokala mabiala bisialala beno kana kubudila nkadi ya mpemba mutu ya isi ya nzenza beno kana kunata bidilu ya bakongo na bantoto ya ba yaike bantu ya kufua yaikele bantu ya kufua bantu ya kutabula baintu ni kuna beno kana kutala betike kufua bao na mbala yai atamo sina bao ve kuluta kuna ya moyo kuzenga baintu ya babantu yai kutula na bainti kulutisa ba moshi nyonso bantu ya zulu bakutala bayina baraka ba mfumu ya bao baintu ya kuzengama ni na bagana kusala beto ntango yanko kufua tika yango kufua yaluango ina bagola tister tika yango kubaga nzutu yana kusubila mvumbi yana kutuba na mvumbi kuzabaka jaga kimfumo ina ke bansalo ya ba tawa ngufa kolela ndo kubaka mvumbi beno kutala ina bansalo ya ba lulendo ya ba beno kutala nina mfumo ya luango tikezi nene titina kutuba ba ukena kwenda kubaka minduki na isi ya nzenza beno kutala Ngweso Mature Albert mfumu ndoto na bola ya Côte d'Ivoire me wapi mutindo anokuza kuma mfumu na bantoto ya bakongo ni kuna betena kutuba jambo ikele bantu ya betike kufua bao wonga kuvanda ve ngei na kena bantoto ngeke na bweso ya ntete na kufua bantu ya nge kusadile yao nge kuvila beka bakongo bapongo ya kena mutina wonga kena wonga ya lufua melufua ke kukuizila nge nkondole ya kisalu nkondole ya mbongo nkondole ya kinini nkondole ya l'hôpital kuna tange nakati ya mfuilulu ya ikele mpe mutino mene kuna mfululu ya malembe nini nataka mbasi nakati ya beno ni mutino ya kele
ina ngena kulemana kujikisa bana kento yangeme kuma kento ya mtu ina kizizi ya kutengama ya mumbosi ina ngana kunata ngeme na kati ya mpashi bana yangeme kuma ba makangu ya bamboshi babani ya babakala mekuma bakento bakano salaba bifu na njila betu kunini na mekuma njila ya kusala kikento ya mpangi bakala na mpangi bakala beno kutala bame kunata kisatana ina kele kinzami ya bakongo ve beno kutala nyosa bame bungisa bakongo njila nina bame kulenda bantu wenye nyosa mekuna kote mabinzambi ya bao mipelo misioni bangunza bakimangis bango sema kuma bisielo na binzambi ya bao ni na bame kunata ni kuna betumetuwa na Federation ya Kongo yake ile jambo ya kuza kuvutula lulendo ya nzambi mpungu beto kele bantu ya ntete mekutuba betike kuvutula lulendo ya tata nzambi na kati ya bantoto ya yandi samu yano kupesa wapi mutinu betike kusala yao beno kutala tata zinga mekutuba na kumalisa nyonso ya kele kaka jambo ya minduki muko unachila beto byaka kifua nini ya zole kifua nini ya zole na nswalo ntangu yango kena kukwenda na nswalo tangu kena kukwenda watata na mama beno bika muke kusala yao na nswalo muke kuvula sepa lakisa byaka beno mwaba bizizi nyonso tu ya beno kutala kwani nyonso ya meyaka kana kubakisisa beno jaka na kubakula jaka beno mahindu sama beno kuzaba bunene ya jambu sam na iki beto fwana kukota na jambu ya minduki yake ni motindu ina donc awa muke na kuvutuka muke na kubaka yao na nswalo samu beto kubakula samu na iki bao baka na kusalela minduki samu na iki ba Kongo lenda salela minduki ve samu na iki ba Kongo kina uongo ya kusalela minduki ni muke na kutubila na beno muke kubula yao nous avons souffert dans ce pays-là. Muke kunata yao na awa yana kutuba na lumputu mekansi muke kutuba yana kikongo sambe no kubakula yae nani yae mtu wa kukula nyanga mbwala ba militeri ya Luvunu ya bamboshi kena kutuba awa yani bani kutuba akote awa na inzo ina baka kusambisaka bantu ya bao na inzo ina baka kusambisaka bantu ya bao yani kutuba ina mantwala ya bantu nyonso na mantwala baina ke kukengilaka misiku na baina ke kupesaka bansemono na bantu awa yani kutuba jamu ya India na mantwala babanji baina ke kukengilaka misiku baina ke kupesaka bansemono kansi baina ke kukengilaka misiku baina ke kupesaka bansemono bao nyoskele bamboshi atamosi na bao vemetu ati mejamu yana kutuba kele jamu ya imbi bayo spe kula maboko ya ivanaka mambo ya nene bakana kutuba na mantole ya bantu ebazo na tiba Kongo kukanga meso beno utala ya na kutuba ngebula nous avons souffert dans ce pays-là. Beto no kutala mpasi na kati ya kwala yae Nous les guerriers. Beto ba mbulumbulu beto ba mbulumbulu minyi tuba guerrier yake be mbulumbulu mutindu mbulumbulu inange kuzaba yake bagatu ba guerrier ya mbulumbulu inange kufuaka bantu inange to mbulumbulu inange kufuaka bantu mbulumbulu inange salaka misiku ve inange guerrier inange ba ni yani inange kulakisa bobakala ke kusala minduki nyonso ya ngolo kukubula kutula ba poison kusala bifu guerrier ni inabaka na kutuba muntu inange kuza kota na kati ya bantoto yani kumanisa babantu ina kubana kuna losi lo po wonga ikeleve kiadi ikeleve inabaga bokola guerrier ni nange na kutuba bao ba guerrier betkebula La venue des Mboshi. Luzingu ya bamboshi na bantu ya Zulu. Luzingu ya bamboshi na bantu ya Zulu yani na kutuba La venue des Mboshi. Luzingu ya bamboshi muntu nake kusambushaka babantu muntu akeku mukengidili ya misiku muntu nake pesaka nsemono kena kutuba luzingu ya yani na kutuba vena yanchi ya ikele jambo ya mbi yani kubula kaka maboko
tatamana kubula La veillée, l'avenir. luzingu ya bamboshi Et que après ça souke. si Pelekosis si ngwebso naturel Albert muntu bene bokala sasunge so deni kele diaka ve yiki ke kuvanda luzingu ya bamboshi Mais que c'est le mboshi. Il faut qu'on réfléchisse. Faut mettre ku kanisa. Mais ça me dit qu'il y a ku yufulwa. Luzingu ya bao, si mfumu ya bao. Muntu yina mindele ya Pompidou kuza kutula na kati ya bantoto ya Bakongo. Na kunata mfululu, bidilo, manyongo, kuyiba bimvwama, kutekisa bantoto ya Bakongo. Si muntu yina kejaka na luzingu ve, yiki beto ke kusale. Sama na kena kuyufulwa. Sama me kuzava, imbi yina babi kusala na bantu ya kuzwa bantoto. Ya ike mambo beto kutubila benu yao na ndinga ya beto mosi benu kutala babizizi ya mingi menyosi kana kulagisa munene ya diambu fasoba kukubigaga na kumanisha beto na bantoto losilo po beno kwa foba kukanisa si mfumu ya ba muntu ina bank mindele ya imbi ya Pompidou mekuza kutuna na bantoto ya longo ya Bakongo kedia kana luzingu ve iki beto ke kusale na luzingu ya beto na bantoto yaye sama kuzaba tibakele bantu yaishi ya nzenza bame kubakula imbi ya baba bame kusala na babantu ba mfumu ntoto ni nani nge mukongo inakabanaka na mpangala mukongo inakabana na bwenza mukongo inakabana na lekumu mukongo inakabana na nyagi mukongo inakabana kati ya luwangu yakele kaka ve bakana kutuba kaka ve bantu ya mpangala yakele jamu ya Bakongo nyonso na bao bantu ya Zulu bantu ya isi ya nzenza hiki betke kusale mekuwa Je le dis en grand. yai pe mbulmbulu ya kaka yai ba ngula dabila ina metuba banaka nyanga mbwala yai pe mekuza na kusambwisha ya ba yai pe bantu ya bamoshi ya ngoyina bantu ya Zulu nyonso yai pe mekuza kutuba timukuna kuzonza yao pelo kuna makelika Debi kuwa mutina ngetuba En connaissance de cause. Muzaba mambo mukuna kutuba samu muku zaba yao mbote ya ngana kutuba mambo mukuna kutuba ya kele makelika muku zaba diambu muku zaba bunene ya diambu mbote penokuwa Je dis je fais. Muzaba mbote Comment nous sommes organisés? façon beto kubikaka diambu ya beto na kinjwadi ya beto na kiyenge ya beto banani bao nyonso bambosi na bantu ya Zulu na bambangi ya bao mindele ya Pompidou denkuwa ya mambo ya bunene salamaka na mantwale ya bantu nyonso na inzo ya bao imaka kusambusaka na mantwale ya ba mikengdili baina ke kengilaka misiku baina ke pesaka ba nsemono ya luyalu ya bamboshi beto zaba muzaba sabu nikimuna kutuba diamu yae faso betu na kati ya kintwadi faso betu kubika mayela ya beto mayindu ya beto na kuyilika diambu nyonso Je fais. muzaba Vous savez comment ngezaba iki Nous sommes, comment l'armée est organisée. faso muzaba faso beto ba mbulumulu ya ba moshi kia kukubama kena mayindu metula mayela ana kutuba ya yani metuba iki faso beto ba mbulumulu ke ya kukubama ba mbulumulu kena kulusa kuzonza iki diambu ya minduki kena sosa kulagisa iki ngolo ya banani ya babantu ya isi ya nzenza na kati ya bantu ya Bakongo bagala kusala iki minduki na kujilika diambu ya bao na kudiata ba mfumu ntoto baina kia kuzwa ba ntoto beno kubakula beno ba mama batata beno ba ntwenya nyanga mbole mekuza kutuba fobeto kukubika mayela si muntu ya beto ke diaka ve fobeto kanisa yinya nosikala lagisa diambu ya iki diambu ya ngolo elmetu ba ba geri baba yongola baba bandi diambu ya nene diambu ya minduki benokuwa
bake tuba na beno kusalila minduki ve kasi ba bake na kusalila minduki na kuzamisa kimfumu ina kele ya bauve na bantoto ina kele ya bauve na bimvwama ina kele ya bauve beno kwa mukebula ya kaka yani mosi mfumu ya bao mbebiso Mathurin Albert mutu ba kukula Sassou Nguesso Denis kina kutuba yao. Ça ne pouvait pas s'allier avec les Souba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Le Yalu, ya Luanda, zola vande avec Intwari na le Suba. Samuti, bampangi ya Luanda, kukanga maboko ya bao. Sa bampangi ya Luanda, zola vande ki Luanda ni Angola. Na mfumu ya bao kufuaka ina babukula ya 2 Santos. Bazola, bake vena ngwisani na Lisuba. Bazola vande avec Intwari na Lisuba. Lisuba ni nani? Mfumu ya Mukongo. Yagani mutindo. Mfumu ya Mukongo. Yani musikina kutuba yao. Na inwa ya yani mwesi. Na bizizi ya yani mwesi. Ntembe ikele diaka ve. Yake diaka kutuba vyo wapome kuza tula mwa mungwa. Wapome kuza tula mwa pidipidi. Wapome kuza tula mwa supu kuna ya maza. Beno kwa? Wapome kuza tula mwa dongo mwa mbali pinda na kati. Na inwa ya yani mosi. Bizizi ya yani mosi. Peno tala fusani yana kutuba. Intu mutindu mwako kotie. Yani kina kulendile yao. Yani kina kubula ntulu. Nalanga ya yani ya mbuaki. Yani tuba ya uonga ikeleve. Beno kukuza kutuba na bapongi. Lebi nituba diamu ya minduki. Bapongi kina kutuba mambo ya ngolo. Bapongi kina kutuba mutindu yai. Yai mwebiso Mathurin Albert. Mutu beni kukula Sassou Nguesso Denis kina kutuba yao. Donc nous avons obtenu un appui matériel. Betomekuzwa Bisengo Minduki Batomabilu inabeka bogala minduki ya kukuba yanga na kutuba yao na makerika. Betomekuzwa lusalusu ya Bisengo Batomabilu Mbongo minduki ya nene Babantu. Le Luanda qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Betumeku zoyau na bampangi ya Luanda to bampangi ya Angola. Mekuza kupesa betu Batomabilu minduki ya kukuba ya ngolo kuza kupesa ba mimpepe ina ke kuna kukubula bizongo na bampangi ya Luanda. Ina mbe kupesa beto luve na kukwenda na nsokunu ya muzingu. Me wapi muzingu ina beto bokla coup d'état. Ina nukuzana kuza katula mfumu ya Mukongo na ki mfumu. Yame salila hiki minduki. Yame kuna tala banani. Bampangi ba insi ya kaka. Yame kuna kutala. Yame kuwaya. Yame kuna salila insi ya kaka. Na kusalisa yandi na dikanda yandi bampangi na kubaka kimfumu na bantoto ina kele ya bauve. Yame kuna baka hiki minduki. Minduki pesaka ngolo lulendo. Beno kwa. Betke tatama na kubula. Mais je dois dire que cet appui nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 4. Yame tuba minduki ina Batomabilu ya nene ya kukuba bamimpepe ya bambulubulu bima nyonso beto kuza kuzwa yao na manzukina ya ngonda ya 5 ngonda ya 10 na manzukuna ya ngonda ya 10 mekansi muzingu kubanaka na ngonda ya sambano beno kwa ina kana kulakisa tiki muzingu kubanaka na ngonda ya sambano ina ne vanaka tete na lusalusuve yana bani kulenda kimfumu. Yana bani kulenda baka kimfumu na minduki. Yana bani lemana kubingisa bakongo na kimfumu. Yai ni mambo ya ngudi na ngera kubakula. Yana bani lemana kubaka kimfumu kubingisa tata Lisuba. Muzingu baraka na ngona ya sambano. Kansi na nsukunu ya ngonda ya 10 yana kuzwa lusalusi ya bizongo ya kukuba. Mimpepe ina ke losaka bizongo.
na babantu ya Angola bima nyonso ya kukuba ni na mekupesa ya luve na kwenda na nzuku ya kubaka kimfumu ya kukinisa lisuba na kuiza kumalisa bakongo na kati ya bantoto lusalusu kuizaka na nani na tata nzambi ve lusalusu kuizaka na nani na Yisu ya mundele ve lusalusu kuizaka na bampangi lusalusu wana hivi minduki bizongo ni nanguzwa yani mosi kuna kutuma na inwa ya yani mosi bizizi ya yandi mosi yani kukondwa na kubaka kimfumu na babantu ya yandi na ngolo ya bao kasi na kubaka kimfumu na kuza kumanisa bakongo lusalusu meka tuke na bampangi yani salaka binduki lusalusu kinjwali na bampangi weno kuwa betke tatama na kuwa et les armes venaient d'où alors? Comment? Kimwangisi nsangu kena kujifulani meminduki katukaka wako te ina kimwangisi nsangu kena kujifulani minduki katukaka wako te betke kontakama na kuwa Comment ils étaient acheminés? wafaso minduki kuizilaka na sika yange wafaso na wapi nzela ya kuizilaka na sika yange wapi mutinu nge kuzuaka minduki ye Nkua mbutu ya mkajampi ya mutantu mkuyu ngo sema tunalbe Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a... mais yina mais nzile ya dizulu ikele il y a les mers, il y a... nzila ya maza ikele les routes. nzila ya ntoto mpe ikele memewa ametuba ti nzila ya zulu ikele nzila ya maza ikele nzila ya ntoto ikele nzila ina ensalaka na kuzwa minduki Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non? C'est un grand état qui... Mais na kukatuka na Luanda na kukwiza na bantoto ya bakongo kuna bakele yanke bakele na nsatu ya bimangu ve mkadi ampe magana kutuba ya bakele na nsatu yakele na nsatu ya bimangu ve na kukatuka baka na minduki na Luanda na bwale ya Angola na kukwiza na kati ya bantoto kuna na kunata mfulo na kati ya bakongo bakele na nsatu ya bimangu ve ya eke mambo ya nene na beto ba bisambidi nsatu ya bimangu ikeleve beto ina kena kuvingila bimangu nzambu ke kusala nzambi ke kusala Yisu ke kusala mabundu ya luvunu misielo ya luvunu minkengi ya luvunu bapastere ya luvunu kena kuuna bakongo beto kusambila kaka nzambi ke kusala mvukulu yange na ntange kufua ngeke kuona dizulu ya nzambi mpungu bake na kupesa beto mayela na kuzitisa ba mfumo ya luvunu bantu ya isi ya nzenza beto kuvingila kukote na dizulu ya tata nzambi ntango beto kufua kansi bao mipelo na miyunga ya bao ya mpembe kila kusala vuanzi bage kubasikana bampangi babakala kuvedisa bantuanye ya beto na nzila ya manima bifu ya imbi mipelo ya kena kutula bakento bivumu bawa bakena kudia kunwa na makabu ina wene kupesaka lumingu nyoso luzingu ya bao ya mbote kena ntoto mekansi yange mukongo ntange kote na mfulu beno basika na mabundu Yisu ya mundele kele luvuno yake ni mutindu ina jambu ya kusabisa bakongo yakele jambu ya minduki beno kuwa batata na mama Il y a des avions, qu'il y a des bateaux, comment puis-je vous dire? Parce quel chemin serait passé ces armes pour arriver, mais ils sont arrivés. Awa mituba yao ti babuatu ikele mimpepe ikele wapi mutini mwe kutubila beno minduki ina ya kuizilaka beto kuzwaka yao beto kusalilaka yao ni ina beno kutala bame kunata bakongo na kati ya bomputu na kati ya bubona na kati ya mfululu ya bilumbo nyoso bame kumena kuna nangi awa ina bame kunata bakongo ina tata zinga ya ntete mfumu ya lwangu metu bati jambu ya mwebara
ina bakuza kutuba kumanisa bakongo na bizunga yae ina bame kutsonika yani kutula kinyemo yani mosi nkajampu ya mutatu mkuyu ngwe soma ture Albert nina minduki beto bakongo ke kusadila minduki ina bame tula kinyemo na pétition beno kukubama ina beto kudbigana pilumbu ya beto zonzila beno ya mingi ha sa metena kukubama kotisa minduki na kubomba bakongo ha kaka ni minduki yakele kaka bakongo veme mbaza ya Afrika nyonso beto fana kuvana na lulendo ina betke filisa kizongo ina yeke kwenda na bwala ya mindele ya Pompidou na kupesa ba uonga ina menu zawati babantu mekuwa na minduki ya kukuba bake vana na uonga na kuza kuyiba bimvwama na kuza kutula mtu na kimfumu mtu aishi ya nzenza samba kutatana kudilisa ngena munu beno kuwa batatana ba ya ikele mambo ya minduki baba mitangu tukena kusalia minduki ina lulendo ya yani nyose kana minduki bantu ya isi ya nzeza niko na kupanga na kuza kufa bakongo awa mekota na ngwisani na Kagame Paul mtu ya Rwanda beno na kutala banga na utuwa hige utekisa bantoto ya bakongo kupesa ya na bantu ya isi ya nzenza ina wamekufa bakongo losilo po ina wameyiba bimvwama losilo po ina wametula bitu nakati ya bumputu nakati ya bubola kukuamisa bampasi ya mutinda mutindu kubingisa bayakaka na bantoto bakomese kuza kumwangisa bakongo na kubaka bantoto ya bao na kupesa na bantu ya isi ya nzenza bantu ya Rwanda mesabla hiki saba mekubakula ki bakongo kele na ngolove na kukengila bantoto ya bao na kunuana ve meina bake kuzaba ti bakongo mekuzua minduki ya kukuba bake vana bake kunyufulwa betu ke kulenge ina bake kuzaba ti bakongo nina kunyema kaka buton bizongo ke kutelama kuna kubula Rwanda kuna kubula bamboshi na bibende nyoso bake kunyufulwa na kuiza kusosa kubaka bantoto ya bakongo ngena munu na kubumba bantoto ya betu jamu ya minduki kaka baba kana kusala minduki beno tala muntu na bete bokula King Jong Un na muntu ya Kore ya Zulu yigange salaka minduki tamu nyo sana kusala yao samna hiki bantu ya Michael Jackson ke kuna kunwanisha bakala inave ndwena inave sama kuzaba tanke minduki ya ngolo liranke yoka yao kuna ngi kubule yao yukuza kumwangisa babantu ya bao na babwala ya bao mambu nyonso ke mambu ya minduki bakongo kena kimpeve kasi kimpeve mekulunga ve beno kutala mutima mwongeza kimpeve ya bakongo kimpeve kele mambu ya ngolo kasi na Zulu ya kimpeve fo kunata kima ina ngeke kutala kimona meso ina ngeke kukubula ina ngeke kufua mpe bao minduki ya ngolo donc beno batata na mama ba mama betkela kisaba wapi mutini kukubula bizongo mama ke bana kizongo yeni tawe ngeko na bilanga betu ko tala wapi mutindu bantu yae ke kuza kuyiba na kati ya bilanga ya ba mama wapi mutindu bake usala bifu ya imbi na mwana yae mama yae kubuta mama yae izaba kukubula kizongo ya yandi betu ko tala wapi mutindu bake kuza kubaka bantoto ya bakongo na kupesa na bantu ya Rwanda betu metuba mutu ni mutu ya Rwanda ila ke kuiza na diambo ya kubaka bantoto ya bakongo kumbe yani mfuilulu kumbe yani mfuilulu ya kaka diambo ya pongive betu kusalea betu nyonso ban si betu kunata ba bizongo ve beno kunima bizongo ve betu ke kuzimana betu ke kuzimana betu ke kufukila betu ke kufukila kaka na buzoba ya betu mosi mutindu babantu ina fukila kana ntango ya Noah ina metu bameno kuza kukota na kati ya inza na kati ya bwatu bame kukondwa na lulendo ya bao na kuseka Noah mutinu kaka beno kana kuseka beto beno kujifula beto wapi kilumbu bindoki yekuza kukote samu ya kele kaka jamu ya bapongi donc ntango beti kotsa bindoki bimvwama ya ntoto ina kama kaka ya bapongi mpe ni mutindu ina yakele jamu ya beto yakele jamu ya beto nyonso yakele jamu ya bakongo yakele jamu ya bakongo nyonso yakele mvukulu ya bakongo yakele mvukulu ya bakongo tangu mantoto kena kufukila kaka dikana ya pongi kena kufukile makana ya beto nyonso kena kufukila beto nyonso kintwadi nzonzolo mosi ndiatulu na nzila mosi kintwadi
kiyenge kunwana mutindo bampakasa ni ina kele wonga bake na kutala ina kele wonga bake na kutala bakongo kintwali ina mpangala mekukota na kiyenge na bwenza kiyenge na lekumu kiyenge na nyadi kiyenge na luango boma ya bao na kutala bakongo mekukanga nkomi misapitano mekukanga nkomi wonga ya bao ni ina samu tibaki kuzola kati beto kuvana muntu na kibende ya yandi samba kutula beto mutindo bantu na kile na ngolove ntango beki kota kintwali na kele ngolo ya beto ina beto nyosule kutelama bwenza nyadi lekumu luango mpangala abantu ya Rwanda na kuza kota ya bantote bakongo asike mpia ina mu Rwanda mekuza kota beto nyose ke kwenda mutindo bangami na kunwanisa bao yake bana mambo ke kutelama na inza ya mvimba nina kaka bantu ke na kuvingila beno kuwa batata na mama na kumanisa diambu beno kuwa batata na mama wonga ikeleve bantoto ke yange mutindo tata ya beto mekutuba tata zinga mekutuba yao tata ya mekutuba yao mko uvutuka hawa na kulakisa beno tata ya beto ya lekumu ya ikele bantoto ya beto wapi mutindu beto na kubika bantoto ya beto mutindu ya ikele bantoto ya bakongo mwe kubula yao na nswalu sana kubakisa beto baina kena makutu ya kukangama baina kena kukanisa ji ni mindele ya Pompidou kuza kunata lusalusu ya kentoto ya beto ina bangame bika beto ya kentoto ya beto Sibiti. ya kentoto ya beto ina bangame bika beto ya kentoto ya beto Sibiti. ya kentoto ya beto ina bangame bika beto ya kentoto ya beto Sibiti. ya kentoto ya beto ina bangame bika beto ya kentoto ya beto ya kentoto ya beto ina nzambi bikila beto ya kentoto ya beto ya kununtu ya beto tati ya beto beto ba mitekolo beto bana kina kutuba tati ya beto na kati ya ibiti kuna na kati ya lekumu kina kutuba ya kele ntoti ya beto banani beto ba Kongo bankaka ya beto zabaka ba mboshi ve bantu ya Zulu ve beto ko kunwanda ba ntoto na nsukunu nyonso na bubakala nyonso beto nyonso kintwali beno ba mama baina mkusonika beto metuba ti beto zole ya kusalama na kijunu wapi mutinu yake kusalama na kijunu na bantu yameko na baka minduki bantu yake na kusalama minduki wapi mutindu yake kusalama na kijunu bantu yamekuza kumena pantoto ya beto kuma ya bao bimvwa ina bamekudia kunwa kubina ina beto bamekuzwa nyonso bamekuzwa na nsukunu baka sosa kutekisa kupesa ba ndoto ya beto wapi mutindu ngeko na bula maboko 40 ans beto na utuba bantu mutindu batibwanga bamabiala bamunari bansati mabiala zola kutuba ti ove ina benu kusala imene bekansi awe yake luta baenu ya ba ko kukangama samo bao nyoso kele bantu ya isi ya nzenza kila kusalia na nkadia mpemba bisielo ya mukuyu gena nganda wonga kedi akave ni kunaenda soto kutikisa bantoto ya bakongo tangu mukuyu ke kotaka na nganda yake kulomba bakala ya mukongo mayela mantu ya mukongo na kubingisa kuyoka mukuyu na kuyoka mukuyu utibaga tuma na mputu yakele jambo ya volonté de puissance bizongo binduki ina baga bokela minduki ya kukuba ntangu yake kuduma mutindu ba nzasi ina baku waka tete mutindu na nzasi ke kuduma kave minduki ina ke kuzangamana ke kumwangisa tangu beto kunyema kaka mabuto yame kuchamu na nyonso nina bapongi kena kongo sala binyemo na inza ya mvimba na nkumbu ya nzambi mfumu ya luleno na nkumbu ya bantu ya beto sambe no kopesa beto luveina na binyemo ya beno beti na bokla petition beto kubameno kintwali sano kintwali na kwenda kuyirika jamu yae mugesuka ni kuna Kongo yekile manzao Kongo kele kokokokongitali matono na ngule ya mote tata nzambi bankoko tatamana kusimba nyamba yae nzambi ya bakongo mfumu ya bantu muntu ya ntete yani mosku tuadisa
kupesa mayela na bakongo kuwangula tombe kubakusati na ntangu ya ekele kaka kusala minduki nzila ya kusalisa bakongo na kubunga bantoto bino tala na mbanza ya Afrika nyonso bamekuza kubuna bantu ya Afrika bametuba ti o nyina ba kula nomputu l'autosuffisance alimentaire kuzangisa jambu ye ina metadila madia bameguna bawi bameguna beto bantu ya Afrika beto bandombe ti o beno na bantoto ya beno yakele kaka jambu ina metala madia me ina kele uvunu ina kele luvunu bantoto ya beto ke kusemo na mpanga la baka yiliga bakwanga kuna muyonzi travailler ravitaye mutima wetu na nomputu bantete le kumuke flisa ba madia nyonso bero kuzaba bantinya kena katuka na kati ya le kumu nyadikena kubasa beto bambale pinda na luango kuna bino butala ba saksanga na katuna kati ya bilala madia kena kutambula bampangi na Zaire kimpeke na kusala madia kuna Afrika nyonso bantoto kia kusemwa pa unaka beto samuti meso ya beto kukanisa kikaka ni madia beto zaba jambu ya madia lena kuvana bibeni na baki kunata muzingu na mayele ya bao ya mukuyu mekansi si beto kutana makelika jambu ya madia beto kia kulunga me jambu ya ngudi na bampangi nyonso ya Afrika ni kuzamisa jambu ya minduki inabelike tuba autosuffisance militaire na lumputu kuzamisa jambu ya minduki kikengila bantoto kikengila bantu kikengila bimvuama ina nyonso kia kulunga beto kevana lulendo ina ya kusadila maji ya kubasa maji ya mingi kutekisa yana bambanza nyonso bego kubalula jambu ya maji ya kile na manima ina lutila autosuffisance militaire jambu ya kukengila bantoto na bizongo ya kukuba kubumba bantu na bizongo ya kukuba kusalila bimvuama na bizongo ya kukuba mutinu kaka mosi benga kutala babwala ya betokela bwanza ya mputu bakisalaka jambo ya minduki tete bamilika minduki ya kukuba na kubumba bantoto ya ba kupesa uonga na bampangi kupesa uonga na mitantu ni mutindu ina muzola beko na kunwaneza kisungulu kinganje to bwala yaye bakena minduki ya kukuba mutindu kuluntu ya quartier ya Putin kena kusadila mutindu mosi bena na kutala Kim Jong-un kena kusadila mutindu bantu ya Michael Jackson kena kusadila mutindu bantu ya Brexit kena kusadila mutindu bandombe meku bakula diambo bampangi ya Mali meku mwana bizongo ya kukuba ina baka unyema kaka bouton ya meku telama kuna tui na bantoto ya bantu ya Pompidou na kumwangisa bao na bantoto ya bao bameku mwana uonga mtindu bampangi ya Burkina Faso mekote na kati ya Kintwadi na kuvana bizongo ya kukuba ni mutindu samu bake kuzabati sibe tukona kusomola bao bake wana luve na luleno na kutemisa kizongo ya nene kekuza kubwana bantoto ya beto yao ya kumwangisa bantoto ya bao mfulu na kati ya bakanda ya bao babwala ya bao bamekuma na uonga na kuza kusomola uonga na kuza kuyiba bimvwama ina kele ya bao ve uonga na kuza kuvelisa to kunata mfulu na kati ya bandombe bampangi ya Malime kubakula beto bakongo peno katula uonga beto nyakena nzambi mpungu beto kutela meno sambila samu bizongo ina kukota mote beto salila banzila ya maza banzila ya dizulu banzila ya ntoto mutindu kaka mosi mpe yani kusalaka bimangu ikeleve ya keleve yisu ya mundele ke kukulmuka ya ikeleve jambu ya bimangu ya ike jambu ya kimona meso ya kulakisa kibakala kukotisa minuki bakongo me kutelama kia kukubama na ntima na mayindu pe na nzutu na kunwana na kubumba bibusi ya beto bankaka ya beto bamama to bangudi ya beto mama yena ngudi yeto udi kilanga kubumba bantoto ntoto yena ngudi udi kilanga enokwa tata nzangu kubieka banko kubieka mukongo kele manzao mukongo kele kongitari kongitari matona ngule moto abu pia ye
Kuba mamu bwana mfumu ya moyo. Kuba mamu bwana mfumu ya moyo. Betke losa bao. Yoka bao. Betke ba bakala. Bime kuba.